Тыкӏожьыгъ. Шъуимэфэ шӏу! Мыщ тыкъеблэгъагъ Цушъхьэ Якъубэ иунэ. Ныпчыхьэмкӏэ къышъодгъэлъэгъунэу тызфаер Кфар-Камэ къуаджэм джудо бэнакӏохэ ныбжьыкӏэхэр дэсых. Ахэр спорткӏэу къуаджэмкӏэ къаштагъэм хэт. Шъуеплъырэ шъо 1плӏырэ Кера Тудей Рихьание Кфар-Камэ и ТВ чанел ары. Нэкӏо фаемэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу мыщ тибэнакӏохэр зыхэтхэр къызэдгъэшӏэтых. Уимэфэ шӏу! Тхьэм шъуелъэгъу. Лъэу уицӏэ? Нарт Нэпсу. Уимэфэ шӏу? Тхьэм шъуелъэгъу. Лъэу уицӏэ? Ибрахьим Цушъхьэ. Оры лъэу уицӏэ? Мухьамэд Цушъхьэ. Оры лъэу уицӏэ? Омар Шагир. Ары, япэ дэдэу иджы зыхэтхэр къэтшӏагъэх тибэнакӏохэр. Къызэрэшъулъэгъурэмкӏэ, медалиеу хъун мыхэмэ къахьыгъэхэр бэ. Мыщ къэдгъэлъагъорэри къахьыгъэ купэрэп, дыхи къэнагъэу щыӏ, а купэ ӏанэм тэфэтпи къытэтылъхьагъэхэп. Тэкӏу шъусэупчӏынэу сыфай макӏэу. Япэ дэдэу къетгъэжьэт оры, Умар. Умар, тхьапшырэ хъуи обанэ о? Илъэситфырэ хъугъ, ара? Хэт узхигъэхьагъэ джудо умыбэнэнэу? Сэры. Ора рэкӏуагъэ, баб, уятэрэ уянэрэ пӏуагъ сэ сыфай джудо схэхьанэу? А. Ар тащтэу угу къэкӏыгъ? Сигъусэхэр хэхьагъэх ыкӏи сызэонэу сыфэягъ. О уигу ехьа, узао хъумэ уегъатхъа? А. Дэгъу дэдэ. Ик тыкъыздэкӏотэ Нарт. Нарт, о зэрэгу лъыстагъэмкӏэ уяти бэнакӏоу щыт, тэрэзба? Ай. Ажъгъумэ уятэ ухэзгъэхьагъэ. Ла, сэ махшемымкӏэ сеплъырэ сыкъагъатхъэу джащтэу етӏанэкӏэ сятэ есӏуи сыхезгъэхьагъ. Уятэ хэтыгъэп, о плъэгъухэу игъусэхэр зэрэбанэхэрэр компьютерым къызыредзэхэм уикӏасэ зыхъум хэхьагъ, ара? Ай. Тхьапшырэ хъуи ухэт? خمس سنين. Илъэситф, ара? Дэгъу дэдэ. Иг хэты тыкъэкӏот? Иг мыщ тыкъыздэкӏотхэр тӏори зэшых, Ибрахьимрэ Мухьамэдрэ. Ибрахьим орги къэтыублэт. Фаемэ къытэпӏуатэмэ, Ибрахьим, уихьани узао зыхъурэм, убэнэнэу зыхъурэм, лъэу ущтэу мэхъута, упсыкӏэн фая, лъэу пшӏэнхэ фаехэ? Упсыкӏэн фай ущтыр охътэ зыщтэкӏэ икотчагъэ иныкъо хэтщыт. Стэм идэжь учыр охътэ зычыги занкӏэу къытыригъэбэт. Сызэрыгу лъыстагъэмкӏэ, илъэс къэсэу уазыхахьэрэм псыкӏэу адрэхэр къызэпэпэгъазэхэ иппон къафэпӏошӏыгъэба? Ай. Етӏуанэ гъэрекӏо медалие къатэпхыгъагъ яӏуагъ, лъэу къэпхьыгъагъэ. Япэра, ятӏонэра, ящэнэра, тары къэпхьыгъэ? Ящэнэрэ. Ящэнэрэ къэпхьыгъ, ара? Тхьэм иӏомэ тапэги ди уахэхьани бу къэпхьытых. Мыщ тыкъабгъэплъымэ уимедалиехэр бурэхъух, зэхэкӏых, мыстых. Тэ шъузщыбанэрэ? Еным Израиль ис купэ къакӏуа, амру тэ дызисмэ ядэжь къакӏуа? Израиль ис купэ. Зэпсэури къызыкӏом Израилым ис купым, а купым уабэншъуи къэпэгъапшэхыги. Ай. Дэгъу дэд. Ик тыкъэкӏот уиш нахьыжъ идэжьы, Мухьамэд. Дизэ къытэдгъэзэт уимэфэшӏу къосагъэп, уимэфэшӏу Мухьамэд. Тхьэм шъуелъэгъу. Мухьамэд, тхьапшэ мыщ тхьамафэм зэшъогъасэ? Тӏу. Ар тӏорэ зэрэжъугъасэрэ тикои къуаджэм зыщышъогъаса, ау нэмыкӏ шъокӏуа? Нэмыкӏ тэкӏо зэтэгъасэ. Тыздэкӏорэмкӏэ адрэмэ плӏырэ загъасэ тхьамафэм. Тэ тӏу. Ти тикъуаджэ коеу тыздэсым мыщ фэдэ шъузигъасэрэ къащи мо тыкӏум шъущигъасэ хъумэ нахь рэхьатэу къышъуфэхъутба? Нахь рэхьатэу къытфэхъут бэс. Ащтэу хэхьан щыӏэп момкӏэ. Ажъгъумэ, мары джафэжъкӏэ тыкъэкӏуагъ, шъукъадгъэлъэгъуни, медалиеу къашъухьэхэрэ залъэгъурэми ежьырхэри къенэсынхэу. Неущы шъукӏомэ еджапӏэм кӏалэхэр къэжъудеджэхэба. Ахэт ащтэу джудом къыхэбгъэхьанхэу уфай, лъэпкъ къыхэхьанхэ фэшӏкӏэ. Тхъагъэу ӏот къэпхьэхэри ябгъэлъэгъутых, ежьым къенэсынхи къыхьатых. Ажъгъумэ, иджы нарт, фу ухъумэ джудом хэтэу, тафэдэу ухъурагъ. Ауэлхэми ящыщэу джащтэу Хьатырфы адыгэхэми ястэу джащтэу азыжъу сыхэтынэу сыфай. Мыщ хэгъэгум ис купми зэпсэум уахътэчынэу уфай аба? Адэ. Оры лъэу узфае, Ибрахьим? Олимпиадэм сыкӏони аулэ къэсхьынэу сыфай. Япэрэ Олимпиадэм дышъэ медалие къэпшӏокалъэнэу уфай, тэрэзба? Ай. Тэдэ нэбгъэсыт, Мыхьамэд, о? Олимпиадэхэмэ сарыкӏонэу къэсхьынэу. Адыгэмэ хьатыр къэсхынэу, яни хьатыр яӏэнэу, адыгэ ыӏомэ яшӏэнэу дунаим тетмэ. Оры Олимпиадэм, Умар, лъэу медалие къэтфэпхьыта? Дышъэ медалие иӏэба? Шъо мощтэу шъузэрэхэтэу, мы купэри къэшъухьыгъэу зэрэтлъэгъурэмкӏэ зышӏоу тэтхъэжьы. Зыкъашъумыгъащтэу джащтэу жъугъэгъу. Шъуятэхэри шъуянэхэри къызэрэшъуфэтхъэжьхэри тэшӏэх. Джа фэшӏкӏэ ыгу мары ахэми таупчӏыт, тафэдэу уикӏалэ хэбгъэхьани, мыщ фэдэ джудо бэнакӏо бгъэхъут. Ыгу мыщ тыкъызеблэгъагъэр Якъуб Чушъхьэ иунэу тызрихьакӏэрэ уипчыхьашӏу, Якъуб. Тхьэм шӏу елъэгъу. Фаеми апэ дэдэу хэт мыщ кӏалэу щысмэ ящыщэу уисабыйхэр къысэпӏуатэмэ? Мыщ игузфагу иситӏор Ибрахьимэрэ Мыхьамэдрэ, архэр сикӏэлитӏух. Удрэр чыпхъу икӏал, мыдрэри къытхэшӏагъ ари сиятэ шыпхъум ипшъашъэ икӏал ари. Псэури аужым къекӏужьых, унагъом щыщэхэ. Унагъом щыщэхэу къекӏыжьы псэури, ай, тэрэз. Мыр зэхэтхыгъ ипэкӏэ уныбжьыкӏэу зэхъум ори банэм пылъыгъ. Ащи апэм банэр спортэу ящытыгъэп. Иджы уикӏалэхэр тэлъэгъу рэбанэх, джанэхэри ящыгъ, зэдихьанхэми зэфачэхэми ахэхьэх. Ащ ӏофэу пылъыр макӏэп. Макӏэу къэсфэпӏуатэмэ, кӏалэ уиӏэу, ощтэу рэбанэу хэтным лъэу пылъхэ, пщэта, къэпщэжьта, бгъэсэта? Кӏо, илъэситф ипэкӏэ чылэм къакӏори ашъуту Назирэт иӏэу зы чылэ горэ ӏут, тичылэ идэжьы зы къэсабэ, зы къалэ горэ ӏут, ащ къэкӏри Азербайджаны къикӏыжьыгъэу зы бэнакӏо горэм игъасэхэу щытыгъ. Итӏанэ тӏэкӏурэ игъэсагъэхэу ащ ӏофыр ӏуимыгъакӏэу япакӏэкӏи игъэсэнхэ фаеу къычӏэкӏи, игъусэ ишъэогъу кӏалэ къигъакӏуи, ащ иблэкӏи игъасэхи ыублагъ. Итӏанэ ащ игъасэхи тӏэкӏурэ игъэсагъэхэу мырхэр игу еӏугъэх ащ. Игу еӏугъэхэти ежьыхэмэ япакӏэкӏэ гъогугъиплӏэ загъасэ, тичылэкӏэ зэ нахь загъасэщтыгъэп тхьамафэм, зы маф зэрэзагъасэщтыгъэ. Игу еӏугъэхэти мырхэр ащ къыриӏуагъ, чыпхъу къыриӏуагъ, къыкӏэпшъучыхэмэ иӏуагъ мырхэмэ амал яӏ, ипэ иӏэшъунхэу лъагъэкӏотэнэу иӏуагъ. Тэри зэдэтыщти, кӏэтщыгъэх ащ, кӏэтщыхи зэтэгуащэ тхьамафэм зым сэ сыкӏэсэщых, зым мыдрэм ятэ кӏещых, щы тэхъу, хэти зэтэгуащэу зэӏэпӏэжьы. Мыщ щыгъынэу ящыгъэр машинэм узецӏыхьэтэ ахъчэбэ тэкӏуадэрэ. Спонсор шъуиӏа, ау шъожьыр-шъожьырэу псэу ахъчэ къэшъощта? Ау ахъчэ зыгуи тиӏэп, тэжьыр-тэжьырыжьэу тапылъ ящыгъынхэри зэрэтщэхэрэри зэпсэури тэ тиахъчэ зэпсэури ахъчэу къэралыгъоми зыгуи къитырэп, апакӏэм зыгуи къэкӏырэп, ухэт кӏо цӏыкӏухи дэхьэ хэгъэгум къыхэщыпыкӏыгъэхэмэ ящыщэхэу зыхъурэм нахь такъырэу рэтэкӏу мэхъухи, илъэситф, пшӏыкӏуитф горэ яныбжьы хъумэ, яжъым хэхьашъухэмэ я къыхэщыпыкӏыгъэм хабзэм исӏэкӏэ командэ щыӏэу зыхъурэм яжъым хагъахьэхэмэ яжъым зэрэбэнэтхэри ящыгъыни хэгъэгум зэрикӏытхэри яахъчэгихэмэ. Мыщ къезгъэблэгъэтхэр сабыйхэмэ яянэхэр Джэнет Чушъхьэрэ Нурэ Нэпсэурэ шъуипчыхьашӏу. Тхьэм шӏу елъэгъу. Джэнет фаемэ оргэ къэтыублэт. Тэлъэгъу сабыйхэр унэм къэкӏожьхи, нан топэ сыджэгут еӏо, нан теннис сыджэгут еӏо. Уикӏалэ къихьажьи унэм, нан сыбэнэт джудо сыфай ыӏомэ, япэ дэдэу лъэушъхьэ къихьата? Тэрэзым уфаемэ ӏэшӏэхэп уикӏалэ джудор рэджэгу рэбанэу плъэгъунэр. Зыгуи тхъагъо, зыгуи къины. Зихьарэм мэджэгу рэухи къикӏыжьыфэ псау тыгуаӏо пкӏатӏэ къытэхъу тщэсы. Зыгорэ щышӏыкъомэ, унанэ хъумэ угуӏэт уфай уфаеп. Бэс къихьагъэхэр зыплъэгъухэрэм итӏуанэ уигушӏужьы. Нанэм унэм ӏофэу щишӏэрэр макӏэп, ежьыри Ишъхьэкӏэ мэлажьэ, ори олажьэ. Ау тафэдэу мы кӏалэм пылъынымрэ иджудорэ унагъо ӏофшӏэнымрэ зэдэбэхьых. Аштуге зэтэугощагъэу къетэгъэкӏы сишъхьэгъусэрэ сэрэ. Загъэсэнэу рэкӏотхъу хъумэ, ахэр зэтэугощагъэу хъулъфыгъэхэмэ ящэх. Аудэгэ зэдихьан щыӏ хъумэ, ащ бзылъфыгъэхэмгьи гъусэу тафэхъуи, нанэхэмгьи тадакӏо. Щтэ сикӏалэги гу лъысэтэ бабэми нанэми нэмыкӏыр нэмыкӏыр къыхырилъхьэрэ тэдэрэзым ежьыри рэхъун фэшӏыкӏэ. Нанэм тӏэкӏу нахь фай-фаеп а гуфабэрэ ащыфэнрэ джахэр тэ типакӏэкӏэ къэкӏхэу сеплъы. Бабэм нахьэу нахь зыбгъэлӏын фай, зыбгъэ адыгэмэ яфэдэу уибгъэгу игъэпщыгъэу узэрэтэхьатэ убэнэты хъумэ, ахэр нахь хырелъхьэх. Итӏуанэ тӏэкӏунауэ загъорэм зыгорэ къыхэузыкӏыгъэми, мыстыгъэми бабэр ары нахь псыкӏэу къызэригъэхъурэр. Тэри мэугэ афэшъхьафэу тадэӏэпыӏэ, тадэӏу, лъэу къинэу хэлъэ ахэр ары. Арти рэбэнэнхэу хъумэ тадакӏо, адыгэ загъэсэты хъумэ яятэмэ ящэх. Джэнет, о укӏэлэегъадж, егъэджапӏэм олъэгъу сабыибэмэ ӏокӏэх. Тафэдэу мы спортым пылъхэр джудорэу хъун, тафэдэу я еджэным къыдакӏо къин ярегъэхъуа, ау яшъхьэ къызэӏуехи нахь дэгъоу регъаджэха. Етӏанэ мыхэмэ язакъуа джудом фэгъэшӏэу кӏэсхэ, нэмыкӏырэхэр кӏэсха, ари къытапӏомэ тигопэт. Хегмышту къахьгъэху зыгорэхэ ягъусэ кӏалэмэ зарагъэлъэгъурэм, зышӏу фитыныгъэ тэщту адыгабзэкӏэ тэрэзэу къэпӏо тшӏэрэп, ягу фу ешӏы, рэмыукӏытэхэу нахь щыгугъужьхэу мэхъух, я еджэнги ипэ регъаӏэх. Адыгэ загъорэм есгъаджэхэу сисэу кӏалэмэ зыгорэхэр къызашӏэрэм, ор джудом хэтыгъами зыгорэ хъутыгъ, сӏоу сишъхьэкӏэ сегупшысэ. Аги тэрэзым фамэ тыкӏуи къыдэпщыт, япкъыхэр фэгъэшӏыгъэхэу, адыгэ адыгэ пкъы шъыпкъэхэу бэнэным къыфэгъэшӏыгъэхэу, яни бэс я янэмэ, я ятэмэ уахътэ иӏэп, я япылъынэу итӏуани къызэрэтӏуагъэм фэд, тапэкӏи къызэраӏуагъэм фэд. Парэбэуи, ахъчэбэуи тафэ пщэт, къэпщэжьыт, упылъыт. Ахъчэ ямыӏэ фэшӏыкӏэ къагъанэ ӏэги, яни яхахьэмэ, хахьи мэбанэмэ, ипшӏэ зышӏу япэрэмэ ящыщэу зэрэщытхэр тшӏэхэу бэкӏае, яни мадрас щезгъаджэрэ чӏыпӏэмкӏэ сэлъэгъух. Нура, ор нартэр япэрэ кӏал, ащ ыужи машалахьмэ ди кӏалэ тӏуи ахэр нартым иужьыпкъэ ихьатха, етӏуанэу офэдуну дэсхэмэ япӏота, шъуикӏалэ къэшъуахь, мары сэ сэлъэгъу, тафэдэу гъэсэфэ тхыдэ къытэпӏон. Нартэр ай япэр япэрэу тэуплъэкӏо лъэуж спортым пылъынэр кӏалэр. Дэгъоу сеплъы. Нахьэу лъэуж иги цӏыкӏу дэхьа, бэс тӏэкӏу нао такъырэу фузыхъурэм спортым пылъы хъумэ кӏалэр нэмыкӏырэхэр къигъэнэтхэу сеплъы. Рэмхъутхэмэ яхэхьанэу, джахэ къэнэнхэу сеплъы. Уахътэ уиуахътэхэр гъэпсыгъэхэу хъумэ, еджэт, спортым рэкӏот, ефэдэкӏэ зыгорэмэ яриты хъумэ, сэ шъушӏу кӏалэм фай-фаеп зы уахътэ горэ къекӏо нахь рэшӏкӏэет, рэмхъутхэ ишӏэтых. Ефэдэхэр бэлким тӏэкӏунауэ къыщырегъакӏэх. Ахэмэ япылъы хъумэ сэӏуи, ахту сегупшысэ. Арти нахь нэмыкӏырэ нанэхэми ясэӏо зэхагъэхьэшъутхэмэ, япылъышъутхэмэ бу дэгъу гешъутугэ уинаӏэ ятэбгъэтымэ. Итӏуанэкӏэ къезгъэхъунэу дэхи зы гущыӏэ заулэ сызыфаер сикӏалэ рэбанэ, адыгэ яти егупшысагъ. Тэшъуту дэхьэм кӏалэм гу естыт, тэшъуту дэхи нахь фэзгъэкефыт, джудом нахь ипи ригъэӏэнэу, нахь пылъынэу, фаеу нахь рэхъу зэптынэу. Арти ежьыри ежь фэдэу иныбджэгъу заулэ къызэригъэгъойхи, коим а джудо зигъасэхэрэм дэгущаӏи, тэри тыфай тыбэнэт, зыдгъэсэт, спорт тшӏыт. Яти ракӏо, нартым яти ракӏуи, гешъуту иныбджэгъухэмэ загъасэ. Гур итын фэшӏ, илъэгъун фэшӏ мары сэри о фэдэу спылъ. Унэмги ютубэрэ интернетым ехьахи бэ адыгэхэу Олимпиадэм нэсыгъэхэу джудоурэ тэквондоурэ джащтэу спорт лъэкъым пылъ купым яплъых, ябэнакӏэмэ яплъых, тэшъути ипэ еӏагъэх еплъых. Тэри Тхьэм иӏомэ джа гъогум тытэтэу джащтэу идгъэкъун, иншалла. Гущыӏэхэр дунаим тетых, къаӏо зэпыт. Тэдэрэ зы лӏыбланэм иужьы гъэшӏогъэ шъхьэгъусэ дэт. Шъори шъуишъхьэгъусэмэ яужьыпкъэ шъудэтэу шъуадеӏэу, зи къэшъумыгъанэу, тинапэ къэжъугъэнэфэу ижъугъэкъунгэ шъусэлъэӏу, тхьашъуегъэпсэу. Ыгу мыщ къедгъэблэгъагъэр Омар Нэпсэу, уимэфэшӏ Омар. Тхьэм шӏу елъэгъу. Омар, уисабый къытиӏуагъ, сяти рэбанэ джудоум хэт. Тафэдэу къикӏыгъ джудоум къэзгъэзэжьыни сыкъыхьани сыбэнэт, лъэу дунаим къыхэхъухьагъэ. Олэ тыцӏыкӏо къакӏо ежь шӏу тэлъэгъу, бэнэн, зэон ахэмэ тапылъ. Ежь цӏыфэ итӏуанэ зыгой ышӏэн фай дунаим тэтэу зыхъуге. А тицӏыкӏо къакӏо енэу ахэмэ тапылъ, яужьы тит, типшъэ къитымге ежь улажьэ зыхъуге тӏэкӏу щыкӏэт шъхьакӏэ бэс уахътэ къэтэгъэнафи ахэмэ тапылъ. Икӏо кӏалэ цӏыкӏуи тӏэкӏу пыдэхьагъ, илъэситфэ хъуи джудоу зегъасэ. Ащ тэ типшъэ къитымге иужьы тит. Ик тэри кӏэрыкӏэу зэрэкъиӏуагъэмге шъхьэгъусэм тэри чӏыт пыхьажьыгъ. Сыкъихьажьмэ унэм ятэ илъэгъу джудоу янэ щыгъэу. А гу фабэ къыреты нахь хэтхъыкӏы. Джудоу акӏузгъом сяти джудоум хэт сяти рэбанэ сэ ащ фэдэу сыбэнэт. Пчыхьэу тишъхьэ илъэ. Зэпсэури Тхьэм иӏомэ олимпиадэм нэдгъэстых. Итӏуанэ зыдэсырэм адыгэ бейракъэ яӏыгъэу дунаим тэтэм адыгэхэр дэхьа дунаим бзэ тэтэ къалъэгъунэу зэпсэумги. Тэри а гъогум тэтэт ещтэу теплъы. Ащ фэшъхьафуи тэщэхэу зыхъуги адыгэ мэкъамэхэр къафэтэтэлъхьи шӏу кӏыщыгъэу зэкӏэгъэплъыхьахэу нэтэгъэсхи зынэсхэрэм кӏэсэр яубыкӏи тӏуанэ тыкъехыжьы. Ащ фэшъхьафуи дэтэщых тыкӏынагъо къатэгъэкӏухьы. Ежь спортыр енэу цӏыфым пылъэу зыхъукӏэ езэщыт зэгом къэсы илъэс, илъэситӏу, илъэсищ тӏуанэ цӏыфыр езы. А ти мэзэщытэу фэшӏыги тӏэкӏу зыгорэхэр дэтэщых, дэтэщэжьых. Ащтэу кефыге ятыгъахьынэу. Тхьэм иӏомэ къэтӏэпыпкӏыхэмэ тапэкӏэ шӏу лъагъэкӏотэн. Ежьхэр непэ зыдэсыгъэ шӏу хэӏуагъэх. Тэ дэйхьахэми япэрэ къахьы, ятӏонэ къахьы. Тӏэкӏу нахь инэу рэхъухэмэ хэгъэгуми ичынхэри тӏэкӏу къэдгъэсэных, Кавказым тщэных. Джудоум терапиеу шъыд къыуитырэр, шъыд гъэпсэфыныгъэ пфишӏырэ? Е джудоуэ пкъэ зэрэпхъу бгъэлэжьэнэу зыхъуге джудоум фэдэ щыӏэп. Джудоуге ежь джудоу бэнэн, бэнэным егъэпхэгъупэ, ежь адыгэ бэнэным фэгъэшӏыгъэу щыт. Удеӏэжьын фай, бгъэсэн фай, профессионал ухъунэу зыхъуге иужьы шӏу уитын фай. Ори утэлъэӏо дахэу гъогу къыхэшъухыгъэм шъутэтэу ижъугъэкъунгэ зышӏу тхьаугъэпсэу. Иншалла. Мары къэдгъэлъэгъуа нэпэрэмгэ ти сабыйхэу джудоум щыбанэхэрэ ятхыдэу къаӏуагъэхэр гъэшӏэгъон гор, медалэу къахьыгъэр титӏысхьи тыпчын тӏуагъ, амэ шъэм тызыблэкӏым идгъэхъужьыгъэп тыпчэу ахэмэ къахьыгъэхэр. Тафэлъаӏо тапэкӏэ мыхэр инурэ хъунхи хагъэкӏотэни олимпиадэми щытлъэгъунхэу адыгэ нэпэр яӏыгъэу дунаим къырагъэшӏэнэу мары ти джудоу бэнакӏохэр. Шъуфаемэ ижъугъэкъу шъукъытэплъэу тӏокӏырэ плӏырэ Кара Today Кфар-Камэ Рихьание ТВ-м ичанелыр ары. Фейсбукымги шъукъэтлъэгъумэ тыкъэжъугъотыт. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, гъогу маф. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу.